El ataúd descendía lentamente hacia la tierra húmeda de Valencia. Y con él se llevaba el último suspiro de Héctor. Mi Héctor. El que había sido mi sol en las sombras de esta ciudad de naranjos y secretos. Te amaba, Héctor. Y lo diré ahora porque el silencio nos mató a los dos. Grité. Mi voz rompiendo el murmullo de rezos como un trueno en la calma del Mediterráneo. La familia se giró hacia mí. Sus rostros pálidos bajo el sol implacable. Y en ese instante, el mundo que había construido de mentiras se derrumbó como las olas contra las rocas de la playa donde nos besamos. Por primera vez. Yo era Adrián. El silencioso. El que siempre bajaba la mirada en las cenas familiares. El que respondía con monosílabos a las preguntas de mi padre sobre el futuro. Sobre mujeres. Sobre la vida normal. ¿Qué esperaban de mí en este barrio obrero de Valencia donde las procesiones de fallas aún dictaban el ritmo de los corazones? Mi familia. Con su devoción católica arraigada como las raíces de los olivos en la huerta valenciana. Nunca sospechó que mi alma pertenecía a otro hombre. Héctor era mi mejor amigo. Decían ellos, el compañero de infancia con quien jugaba al fútbol en las calles empedradas del Russafa. El que me arrastraba a las fiestas de la tomatina en Buñol solo para verme reír cubierto de tomate maduro. Pero era mucho más. Era el latido que aceleraba mi pulso cada vez que sus dedos rozaban los míos en la penumbra de mi habitación. El susurro que me prometía un futuro lejos de las expectativas asfixiantes de mi madre. Con sus rosarios y sus sueños de nietos. Nacimos el mismo año. En el calor sofocante de un agosto valenciano. En hospitales separados por apenas unos kilómetros pero unidos por el destino caprichoso de la vida. Mi familia. Los López. Eran de esos que vivían al día, mi padre. Un mecánico en las afueras de la ciudad. Con manos ennegrecidas por el aceite y un temperamento que estallaba como las mascletas de las fallas, mi madre. Costurera en un taller del centro. Tejía sueños con hilo y rezos. Siempre recordándonos que Dios no perdona a los que se desvían del camino recto. Tenía una hermana mayor. Carmen. Casada joven con un hombre que olía a tabaco y cerveza. Y un hermano menor. Pablo. Que aún soñaba con ser torero en las plazas de Valencia. Yo. En medio de todo aquello. Era el mediador. El que callaba para no avivar las tormentas. Héctor vivía a 2 calles de distancia. En un piso humilde con vistas al Turia. El río seco que ahora era un jardín interminable donde corríamos de niños. Su familia era similar, padre pescador en el puerto. Madre que vendía paella en el mercado central. Y una hermana que emigró a Barcelona en busca de algo mejor. Éramos inseparables desde los 5 años. Cuando nos encontramos pateando una pelota raída en el patio del Colegio San José. Él era el valiente. El que hablaba por los dos, yo. El observador. El que guardaba los secretos como conchas en la playa de la Albufera. Adri. Un día nos iremos de aquí. A Madrid o a Barcelona. Donde nadie nos juzgue. Me decía él en las noches de verano. Tumbados en el tejado de su casa. Mirando las estrellas que parecían tan lejanas como nuestra libertad. Pero el primer beso llegó tarde. Como un secreto que se cuece a fuego lento. Teníamos 17 años. Y era la víspera de las fallas. La ciudad ardía en fuegos artificiales. El aire cargado de pólvora y azahar. Habíamos escapado de la Plaza de la Virgen, donde mi familia rezaba por un año próspero. Y nos refugiamos en la playa de la Malvarrosa.
con las olas lamiendo la arena como lenguas ansiosas. El vino que robamos de la bodega de su padre nos soltó las lenguas. Adri, ¿alguna vez has pensado en nosotros? Murmuró él. Su aliento cálido contra mi cuello. Y yo, temblando como una hoja en la brisa del levante. Asentí. Nuestros labios se encontraron bajo la luna. Salados por el mar y dulces por el miedo. Fue el comienzo de todo, de las noches robadas. De las caricias escondidas en los callejones del Carmen. De las promesas susurradas mientras Valencia dormía. Sin embargo, el amor en una ciudad como Valencia, con su mezcla de devoción y tradición, era un fuego que había que avivar en secreto. Mi familia no lo entendería, mi padre, con sus chistes machistas en la taberna, hablaba de maricones como si fueran plagas bíblicas. Héctor lo sabía. Y por eso decidimos callar. Éramos mejores amigos. Nada más. Compartíamos piso en la universidad. En la Facultad de Filología de la Universitat de Valencia, donde estudiábamos letras porque nos apasionaba la poesía de Lorca. Ese andaluz que amó en las sombras y murió por ello. Federico nos entiende, decía Héctor, recitando versos en nuestra habitación alquilada en Benimaclet, con pósters de Dalí en las paredes y el aroma de café solo en el aire. Pero las grietas empezaron a aparecer pronto. Mi hermana Carmen, siempre la chismosa, notó algo. Adri, pasas demasiado tiempo con ese Héctor. ¿No sales con chicas? Mamá se preocupa. Yo reía. Desviaba la conversación con excusas sobre exámenes y trabajos. Héctor, por su parte, lidiaba con su propia carga, su padre. Un hombre endurecido por el mar. Soñaba con que heredara el barco pesquero. Hijo, el mar no perdona a los débiles. Le decía. Ajeno a que el verdadero océano en la vida de Héctor era yo. El primer conflicto real estalló en nuestra 21 cumpleaños compartido. Habíamos planeado una escapada a la Costa Brava. Solo nosotros dos. Fingiendo un viaje de estudios. Pero mi padre insistió en una cena familiar en la casa. Con paella valenciana humeante y vino de la tierra. Héctor vino. Por supuesto. Como el amigo inseparable. La noche transcurrió entre risas forzadas y miradas que se cruzaban como chispas. Entonces, Pablo, mi hermano, borracho de sangría, soltó una broma. Héctor, ¿por qué no te casas con Adri? Así seríais como hermanos de verdad. La mesa estalló en carcajadas. Pero yo sentí un nudo en la garganta. Héctor palideció. Y esa noche, en el coche de vuelta a nuestro piso, explotó. ¿Cuánto más vamos a aguantar esto? ¿Adri? Somos hombres. No niños jugando a las escondidas. Quiero gritarlo al mundo. Quiero que tu familia sepa que te amo como se ama a un igual. Le supliqué paciencia. En Valencia, las cosas cambian despacio. Héctor, recuerda lo que pasó con aquel primo de mi madre. El que se fue a vivir a Ámsterdam porque aquí no podía respirar. Él cedió. Como siempre. Pero algo se rompió. Empezamos a discutir más, sobre el futuro. Sobre si mudarnos a Barcelona era cobardía o supervivencia. Él quería un compromiso.
Una alianza civil como las que se celebraban en el Ayuntamiento de Valencia desde hacía años. Pero con orgullo. No en secreto. Yo temía perderlo todo, la familia. El trabajo que acababa de conseguir en una librería del centro. La ilusión de normalidad. Los meses siguientes fueron un torbellino de pasión y dolor. Trabajábamos de día, yo entre libros polvorientos. Oliendo a tinta y páginas amarillentas, él en una agencia de turismo. Vendiendo sueños de playas y fiestas a turistas ingleses, y de noche nos pertenecíamos en la intimidad de nuestra cama, donde el mundo exterior se disolvía en susurros y caricias. Valencia nos envolvía como una amante celosa, las procesiones de Semana Santa nos recordaban la culpa. Las noches en la Rusafa nos daban alas con su vida bohemia. Los bares de la Plaza de la Reina donde bailábamos sin tocar. Solo con los ojos. Pero el secreto pesaba. Una noche. Después de una discusión feroz, él acusándome de ser un cobarde. Yo gritándole que su impaciencia nos destruiría. Salí furioso y terminé en los brazos de un desconocido en un club gay escondido en el barrio del Carmen. Fue un error. Un revolcón sin alma. Pero Héctor lo descubrió al día siguiente por un mensaje borracho que envié por error. Traición. Me espetó cuando volví. Sus ojos verdes ardiendo como el fuego de las fallas. No es traición. Es dolor. Le supliqué. Pero él se cerró. Y por semanas vivimos como extraños bajo el mismo techo. Cocinando en silencio. Durmiendo espalda con espalda. La reconciliación llegó en la playa de la Devesa. En una tarde de otoño donde las hojas de los plátanos caían como confeti triste. Nos sentamos en la arena. Con el viento del gregal azotando nuestras caras. Y lloramos. Te amo. Adri. Pero esto nos está matando. Prométeme que lo diremos pronto. Asentí. Y sellamos la promesa con un beso que sabía a sal y a esperanza renovada. Planeamos contárselo a mi familia en Navidad. Con cuidado. Con un terapeuta que Héctor conocía de la universidad. Pero el destino. Ese dios caprichoso de las tragedias griegas que Lorca tanto amaba. Tenía otros planes. La Navidad llegó envuelta en el aroma de turrones y el eco de villancicos en las calles nevadas de Valencia. Que rara vez ve nieve pero siempre finge invierno con luces y niebla del río. Habíamos decorado nuestro piso con guirnaldas robadas de las fallas pasadas. Y Héctor había comprado un árbol diminuto que olía a pino importado de los Pirineos. Este año será diferente. Adri. Me dijo mientras colgábamos bolas de cristal. Su mano en mi cintura como un ancla en la tormenta. Yo sonreía. Pero el miedo me roía las entrañas como el hambre en las colas del paro que mi padre tanto maldecía. La cena familiar fue en casa de mis padres. En el piso de la calle de la Paz. Con vistas a la torre del Miguelete que tañía las horas como recordatorios inexorables. Mi madre había preparado el roscón de Reyes por adelantado. Relleno de higos secos y recuerdos. Estábamos todos, Carmen con su marido y el bebé que berreaba como un petardo, Pablo. Contando anécdotas de sus novilladas, mi padre. Con su bigote canoso y su copa de vino interminable. Héctor llegó con una botella de cava de Requena. Sonriente como siempre. Pero yo notaba la tensión en sus hombros. Como cuerdas de guitarra a punto de romperse. La conversación fluyó como el turia seco, sobre el trabajo. El precio de la gasolina. Las fallas del próximo año. Entonces, mi padre.
Con esa franqueza valenciana que corta como un cuchillo de cocina. Se volvió hacia mí, Adrián. Hijo. ¿Cuándo vas a sentar la cabeza? Tienes 23 años. Y sigues pegado a este amigo tuyo como lapa al casco del barco. Todos rieron. Menos Héctor, que apretó el tenedor hasta que sus nudillos blanquearon. Intenté desviar, papá. Estamos bien así. La vida no es una carrera. Pero Carmen. Siempre la que hurgaba en las heridas. Intervino, mamá dice que te ve raro. Adri. ¿Hay algo que no nos cuentas? Una chica. ¿Quizás? El silencio cayó como una losa. Miré a Héctor. Y en sus ojos vi la súplica, ahora o nunca. Tragué saliva. El corazón martilleando como las campanas de la catedral. Sí. Hay alguien. Empecé. Mi voz un hilo tembloroso. Pero no es una chica. Es... Héctor. La mesa se congeló. Mi madre dejó caer el cucharón. El caldo salpicando el mantel como lágrimas. Mi padre se atragantó con el vino. Tosiendo, ¿qué demonios dices? ¿Muchacho? Pablo soltó una carcajada nerviosa, ja. ¿Buen chiste? Hermano. Pero no era chiste. Héctor tomó mi mano bajo la mesa. Un gesto de solidaridad que me dio fuerzas. Lo amamos. Dijo él. Su voz firme como el mármol de las esculturas de la Ciutat de les Arts. Somos pareja desde hace años. El caos estalló como una mascleta malograda. Mi padre se levantó. Derribando la silla, fuera de mi casa. Los dos. Esto es una abominación. Mi madre lloraba. Persignándose, Dios mío. ¿Qué he hecho para merecer esto? Carmen arrastró al bebé al pasillo. Murmurando sobre el escándalo familiar. Pablo. El más joven. Solo nos miró con confusión. Como si el mundo se hubiera invertido. Héctor y yo salimos a la calle. El frío de diciembre calando hasta los huesos. Mientras las luces navideñas parpadeaban como burlas. Esa noche. En nuestro piso. Nos abrazamos en la oscuridad. Temblando no solo de frío. Lo hicimos. Susurró él contra mi cabello. Sí. ¿Pero a qué precio? Respondí. El peso de la traición familiar aplastándome. Llamadas furiosas de mi madre al día siguiente, vuelve. Hijo. Es una fase. Reza. Y Dios lo arreglará. Mi padre no llamó, en su lugar. Pablo me envió un mensaje, eres mi hermano. Pero esto. Duele. Héctor. Por su parte. Recibió apoyo de su familia. Que aunque sorprendida. Lo abrazó con pragmatismo valenciano, si te hace feliz. Hijo. El mar es ancho. Pero la grieta se ensanchó. En la universidad. Los rumores corrieron como el viento de la gota fría, los dos maricas de filología. Algunos amigos nos felicitaron en secreto. Otros nos evitaron como a la peste. En la librería. Mi jefe. Un viejo bibliófilo de Torrent. Me miró con lástima, cuida tu reputación. Chico. Valencia olvida despacio. Héctor. Más extrovertido.
Lo llevaba mejor, organizó una fiesta en el bar Marina para celebrar nuestro coraje. Con amigos de la comunidad LGTB que conocimos en el Pride de Valencia. Bailando al ritmo de Rosalía y drag queens que nos coronaron reyes de la noche. Sin embargo, el verdadero conflicto latía en mí. El silencio que había sido mi escudo ahora era una herida abierta. Soñaba con mi padre. Su rostro desencajado. Y me despertaba sudando. Culpándome por romper la familia. Héctor lo notaba, estás distante. Adri. ¿Dudando? Discutíamos de nuevo. Sobre si habíamos sido egoístas. Sobre si el amor valía el exilio emocional. Una noche. En la cama. Le confesé mi peor miedo, ¿y si nos destruye? Héctor. ¿Y si soy demasiado débil para esto? Él me besó. Feroz, entonces lucharemos juntos. Como siempre. La primavera trajo una tregua aparente. Mi madre empezó a llamarme a escondidas. Hablando de perdón y terapia familiar. Pablo nos visitó una tarde. Trayendo una paella casera como ofrenda de paz, no lo entiendo del todo. Pero os quiero. Incluso mi padre. A través de un mensaje seco. Dijo, ven a casa cuando quieras. Pero solo. Era un comienzo. Frágil como el cristal de Murano en las joyerías del centro. Pero el destino. Celoso de nuestra frágil felicidad. Golpeó sin piedad. Era un sábado de junio. El sol abrasando las aceras de Valencia como en los días de la Magdalena. Héctor y yo habíamos planeado un picnic en la Albufera. Con arroz a banda y vino fresco. Para celebrar nuestro 4º aniversario en secreto. Él salió temprano a comprar las gambas en el mercado de Ruzafa. Tarareando ahí se you te pego en portugués. Su acento valenciano torpe y adorable. Vuelvo en 1 hora. Mi amor. Me dijo. Besándome en la puerta. No volvió. El accidente fue en la Gran Vía. Cruzando para tomar el autobús 81. Un conductor ebrio. Un camión de reparto que ignoró el semáforo. Y Héctor. Mi sol. Volando por el aire como una hoja en la tramontana. Me llamaron del hospital clínico a las 11. Mi mundo colapsando en un pitido de teléfono. Corrí por las calles. El sol burlándose de mi pánico. Gritando su nombre como un mantra inútil. En la sala de urgencias. El médico. Con bata blanca y ojos cansados. Me dijo, lo sentimos. Señor López. Trauma craneal irreversible. Murió en el acto. Me desplomé. El suelo frío como el mármol de las tumbas en el cementerio de Valencia. Héctor. Mi Héctor. Reducido a un cuerpo inerte en una sábana blanca. Sus ojos verdes cerrados para siempre. Los días siguientes fueron un borrón de trámites y lágrimas. Valencia transformada en un laberinto gris donde cada esquina guardaba un recuerdo. Organicé el funeral con la familia de Héctor. Que me abrazó como a un hijo. Ignorando las miradas torcidas de los vecinos. Mi propia familia. ¡Ay! Mi familia. Mi madre vino al tanatorio. Pálida como la hostia en la misa. Y me tomó la mano, pobre Héctor. Era un buen chico. Pero no dijo pareja. No pronunció la palabra que nos unía. Mi padre se mantuvo alejado.
Enviando flores anónimas, Pablo asistió. Pero evitó mis ojos, murmurando condolencias como fórmulas aprendidas. La noche antes del entierro. Solo en nuestro piso, ahora un mausoleo de ausencias. Encontré la carta. Estaba en su cajón. Escrita a mano en papel de la universidad. Fechada una semana antes. Adrián. Mi vida, si algo me pasa. Quiero que sepas que no me arrepiento. Nuestro amor fue el fuego que iluminó mi alma en esta Valencia de sombras y luces. Dilo por mí en el funeral. Si no puedes por ti. Te amo eternamente. Héctor. Lágrimas empañaron la tinta. Y juré que lo haría. No más silencio. El cementerio de Valencia. En el arrabal. Es un lugar de cipreses altos y cruces inclinadas, donde el viento del Mediterráneo susurra promesas de olvido. El sol del mediodía caía implacable, haciendo brillar las lápidas como espejos rotos. La familia de Héctor, vestida de negro riguroso, formaba un semicírculo alrededor de la fosa abierta. Mi familia estaba al fondo. Incómoda, mi madre con velo. Mi padre tieso como un palo de escoba. Carmen con el bebé dormido. Amigos de la universidad. Compañeros de la agencia. Incluso el jefe de la librería. Todos murmurando oraciones en valenciano. Ese idioma suave que Héctor tanto amaba recitar en poemas. El sacerdote. Un hombre mayor de la parroquia de San Valero. Habló de la voluntad divina y la resurrección eterna. Sus palabras un bálsamo falso para el vacío en mi pecho. Cuando terminó, y el ataúd comenzó a descender con un chirrido mecánico, algo se rompió en mí. Avancé, ignorando las miradas, y me planté al borde de la tumba. El olor a tierra húmeda subiendo como un reproche. Te amaba, Héctor. Y lo diré ahora porque el silencio nos mató a los dos. Grité. Mi voz rompiendo el murmullo como un trueno en la calma del Mediterráneo. El sacerdote se persignó. Horrorizado, la familia de Héctor jadeó. Pero su madre asintió. Lágrimas en las mejillas. Éramos amantes. ¿Pareja? Almas gemelas en esta ciudad que nos vio nacer y nos obliga a escondernos. Tú me enseñaste a amar sin miedo. ¿Y ahora? Sin ti. El miedo me devora. Perdóname por no haberlo dicho antes. Las palabras salían en torrente. Crudas como el vino sin filtrar de Utiel, conté de nuestros besos en la Malvarrosa. De las noches en la Rusafa. De las promesas rotas por el peso de la tradición. Valencia. Con tus naranjos y tus fallas. Nos dio vida y nos la quitó. Pero nuestro amor arde eterno. Como el fuego que quema los monumentos cada marzo. El escándalo fue inmediato. Mi padre rugió, basta. Adrián. Estás deshonrando su memoria. Se abalanzó hacia mí. Pero Pablo lo detuvo. Susurrando, déjalo. Papá. Es su dolor. Mi madre sollozaba. Cubriéndose el rostro, hijo. ¿Por qué ahora? ¿Por qué así? La familia de Héctor. Bendecida sea su generosidad. Me rodeó. Su padre, el pescador de manos callosas, poniéndome una mano en el hombro, habla. Muchacho. ¿Por mi hijo? Y hablé.
Hasta que la voz se me quebró y el sol se tiñó de rojo en el horizonte. Después, el mundo se dividió como las aguas del Jordán. Mi familia me repudió formalmente esa tarde. En una reunión tensa en su casa. Mi padre, con venas hinchadas en el cuello, no eres mi hijo. Sal de mi vista. Y llévate tus vicios. Mi madre, entre lágrimas, es el demonio quien te habla. Adri. Reza. Vuelve a la iglesia. Carmen me miró con piedad, piensa en el bebé. En la familia. Solo Pablo se quedó. Abrazándome en la puerta, te quiero. Hermano. Pero esto duele a todos. Héctor me había dejado todo en su testamento. Escrito meses antes con la intuición de los poetas, el piso, sus ahorros, incluso su reloj de bolsillo. Grabado con para Adri. Mimar. Viví solo por primera vez. Rodeado de sus cosas, su chaqueta colgada en la percha. Oliendo a mar y a él, sus libros abiertos en páginas de amor prohibido. La librería me despidió sutilmente, lo sentimos. Pero los clientes. Y me vi mendigando trabajos freelance. Corrigiendo textos en cafés de la plaza del ayuntamiento. Donde los turistas reían ajenos a mi duelo. Pero el odio no vino solo de la familia. En Valencia. Los chismes viajan más rápido que el metro. Un artículo en Levante EMV. Anónimo pero cruel, escándalo en funeral, joven revela romance gay en entierro de amigo. Las redes ardieron, mensajes de odio en mi Instagram, maricón. Mereces arder como las fallas. Incluso amigos de la universidad se apartaron. Temiendo el contagio social. Una noche. Borracho de vermut en un bar del Cabanyal. Un desconocido me escupió, por tipos como tú. Dios castiga con accidentes. Recordé el camión. La curva fatal. Y vomité no solo el alcohol, sino el peso de la culpa irracional. En medio del abismo. Encontré aliados inesperados. La madre de Héctor. Rosa. Me invitó a comer paella en su casa del puerto. Con vistas a los barcos que su marido aún tripulaba. Héctor te amaba de verdad. Adri. Y yo te acepto como yerno. Dijo. Sirviéndome un plato humeante. Su hermana. Desde Barcelona. Me envió dinero y cartas, lucha. Cuñado. Por él. Y en la comunidad LGTB de Valencia. En el Centre Lambda. Encontré un refugio, grupos de duelo donde hombres como yo compartían historias de pérdida y resiliencia. Bailes en el Cotton Beach Club donde la música ahogaba el dolor. Sin embargo, la traición más profunda vino de dentro. Descubrí, semanas después, que mi hermana Carmen había filtrado la historia al periódico. Lo confesó en un mensaje ebrio, lo hice por ti. Adri. Para que vieras lo que provocas. Mamá está destrozada. La rabia me consumió, la llamé. Gritando, traición por amor. Eres como papá. Ciega y cruel. Colgué. Jurando no volver a verla. Pero el perdón latía en mí como un pulso débil. El verano llegó con su calor opresivo. Y con él. Una decisión que me partió en dos. Mi padre enfermó, un infarto. Dijeron los médicos. Agravado por el estrés familiar.
Mi madre me llamó. Su voz rota, ven. Hijo. ¿Por piedad? Dudé días. Noches en vela mirando el reloj de Héctor. Tic-tac como un corazón ausente. ¿Perdonar? ¿O dejar que el rencor me definiera? Finalmente. Fui al hospital. La fe. Con su olor a desinfectante y desesperación. Mi padre yacía pálido. Tubos en las venas. Hijo. Murmuró al verme. No dije nada del funeral, solo tomé su mano. Áspera como la arena de la playa. Te quiero. Papá. A pesar de todo. Él lloró. Y en ese llanto. Vi grietas en su armadura. El otoño pintó Valencia de ocres y rojos. Como si la ciudad llorara con hojas caídas del jardín del Turia. Donde Héctor y yo solíamos correr al amanecer. Sudorosos y libres en nuestra ilusión de normalidad. Mi vida se había convertido en un mosaico de supervivencia. Trabajos esporádicos en una ONG LGTB que ayudaba a jóvenes en mi situación. Noches escribiendo poesía cruda en un cuaderno que Héctor me regaló, versos sobre amores truncos. Inspirados en Romancero Gitano. Y visitas semanales a la tumba de Héctor. Donde dejaba flores de azahar y le contaba los chismes de la ciudad. Como si aún pudiera oír. La reconciliación con mi familia avanzaba a trompicones. Como una procesión de Semana Santa bajo la lluvia. Mi madre empezó a visitarme en secreto. Trayendo platos de fideuá envueltos en paños. Hablando de todo menos de eso. Dios es misericordioso. Hijo. Decía. Pero sus ojos evitaban los míos cuando mencionaba a Héctor. Pablo se convirtió en mi puente, me invitaba a partidos del Valencia CF en Mestalla. Donde el rugido de la grada ahogaba las preguntas incómodas. Papá pregunta por ti. Me dijo una tarde. Mientras comíamos bocadillos de horchata en la horchatería Daniel. Dice que. Lo siente. A su manera. Mi padre salió del hospital cambiado. Más frágil. Como un monumento fallero a punto de quemarse. La primera vez que volví a casa. Fue tenso, él en su sillón. Yo de pie en la puerta. Mi madre revoloteando con café. Siéntate. Adrián. Gruñó él. Sin mirarme. Hablamos del tiempo. Del puerto congestionado por turistas. Hasta que el silencio se espesó como la niebla del Cabanyal. Entonces. Él carraspeó, lo que dijiste en el funeral. Me dolió. Pero verte sufrir. Duele más. No fue una disculpa completa. Pero era un paso. Le conté de Héctor. No los detalles íntimos. Sino el hombre, su risa. Su pasión por el mar. Su coraje. Mi padre escuchó. Asintiendo. Y al final. Murmuró, era un buen chico. Como tú. Carmen fue la herida abierta. Después de su confesión sobre el artículo. La evité como a una procesión contraria. Ella insistió. Apareciendo en la librería donde encontré un nuevo empleo, un antro friendly en la calle baja. Con estanterías de autores como Pedro Almodóvar y Federica Montseny. Adri. Por favor. Suplicó un día. Con el bebé en brazos. Lo hice por miedo. Miedo a perderte como perdimos a Héctor.
Nos sentamos en un banco de la Plaza de la Reina. El bullicio de vendedores de castañadas de fondo. Le perdoné. No por completo. Pero lo suficiente para abrazar a mi sobrino y prometer visitas. Somos familia. Carmen. Rotos. Pero familia. En paralelo. El duelo se transformaba en algo más profundo, una rabia creativa. Empecé a escribir la historia nuestra. No como ficción, sino como testimonio. Sombras de azahar. Lo titulé provisionalmente. Un relato de amor en las entrañas de Valencia. Con sus barrios laberínticos como metáforas de nuestros secretos. Lo compartí en un taller de escritura en el Ateneo Mercantil. Donde un editor local. Un hombre de 50 con gafas de montura gruesa y acento murciano. Lo leyó y me propuso publicarlo. Esto conmueve. Chico. Es crudo. Valenciano hasta la médula. Firmé el contrato en una tarde lluviosa de noviembre. El tinta borrándose como lágrimas en la lluvia. Pero no todo era luz. Las noches solitarias me asaltaban con fantasmas, sueños donde Héctor volvía. Solo para desvanecerse al amanecer, recuerdos de su cuerpo contra el mío en la ducha. El vapor empañando el espejo como nuestras mentiras. Salía a bares del Carmen. Buscando consuelo en besos fugaces. Pero siempre volvía solo. Culpándome por no haberlo protegido. ¿Y si mi salida del closet lo estresó tanto que distrajo en la calle? Me torturaba. Irracional pero punzante. Una traición inesperada avivó las llamas. Pablo. Mi confidente. Me traicionó sin querer. En una borrachera postpartido. Le contó a un amigo común, un excompañero de Héctor, detalles de nuestra relación. Incluyendo la infidelidad mía de años atrás. El rumor llegó a oídos de Rosa. La madre de Héctor. Que me confrontó en su casa, es verdad. ¿Adri? ¿Le fuiste infiel a mi hijo? Negarlo era fácil. Pero mentir a ella. No. Confesé. Lágrimas rodando, fue un error. Rosa. Dolor. Estupidez. Pero lo amaba. Y me arrepiento cada día. Ella lloró conmigo. Pero algo se rompió, Héctor merecía lealtad absoluta. Como la que tú exigías de nosotros. Me apartó por meses. Negándome visitas a la tumba. Valencia se sentía más pequeña. Asfixiante. Con sus murallas invisibles de prejuicios. Consideré huir, a Barcelona. Como tantos. Pero una carta de Rosa llegó, el perdón es como el mar, sube y baja. Ven. Hijo. Hablemos. Nos reconciliamos en el puerto. Mirando atardeceres donde los barcos regresaban cargados de promesas. Héctor te perdonaría. Dijo. Y yo también. El invierno trajo el primer hito, la publicación de mi libro. La presentación fue en la librería Lu de la calle del poeta Querol. Un espacio íntimo con aroma a papel viejo y café. Mi familia asistió al completo, mi padre con corbata torcida. Mi madre con rosario en el bolsillo. Sentados en la primera fila como penitentes. Leí el pasaje del funeral. Mi voz temblando. Y al final. Aplausos tímidos que crecieron como una ola. Mi padre se acercó. Torpe, bien escrito. Hijo.
Orgulloso. A medias. Era progreso. Pero el Cao Trao acechaba. Inesperado como una gota fría. En marzo, durante las fallas, recibí una llamada de un periodista, señor López. ¿Confirma que el accidente de Héctor fue suicidio? Un testigo dice que discutían esa mañana. Mi mundo se detuvo. ¿Suicidió? No. Pero el rumor, alimentado por el odio residual, se extendió como pólvora. Mi familia, presionada, dudó. Mi padre murmuró, ¿y si es verdad? ¿Nuestra culpa? Carmen lloró, Dios nos castiga. Solo Pablo me defendió, es basura. Lucha. Adri. El clímax estalló en la Plaza de la Virgen. Durante la crida de fallas. Miles de personas. Fuego en el cielo. Y yo. Micrófono en mano, invitado por la asociación LGTB. Grité la verdad, Héctor no se suicidó. Murió por negligencia ajena. No por nuestro amor. Basta de mentiras que matan dos veces. La multitud rugió. Algunos con aplausos. Otros con abucheos. Mi familia. En la periferia. Vio, mi padre. Por primera vez. Levantó el puño en solidaridad. Las fallas de ese año fueron un bautismo de fuego y cenizas. Valencia envuelta en humo y catarsis. Donde las figuras gigantescas ardían como purgas colectivas de pecados pasados. Mi discurso en la crida no solo acalló los rumores, el testigo resultó ser un chismoso ebrio. Desacreditado por la policía, sino que me catapultó a un torbellino de atención. Entrevistas en Radio 9. Artículos en las provincias alabando mi valentía literaria y personal. Incluso una invitación a un programa de TVE sobre diversidad en la Comunidad Valenciana. De la noche a la mañana. Pasé de paria a símbolo. Pero el peso era aplastante, cartas de apoyo mezcladas con amenazas anónimas. Muérete como tu novio. Maricón. Mi familia. Testigo de la tormenta. Comenzó a navegar hacia aguas más calmadas. Mi padre. Impulsado por su propia fragilidad postinfarto. Asistió a una reunión en el Centre Lambda, yo lo arrastré. Prometiéndole solo una charla. Salió cambiado. Bebiendo menos. Hablando más, no lo entiendo todo. Adri. Pero verte pelear. Me hace verte de nuevo. Mi madre. Devota hasta la médula. Consultó a un sacerdote progresista de la Basílica de la Virgen. Que le habló del amor divino en todas sus formas. Juntos. Rezamos un rosario por Héctor. No como pecado. Sino como alma amada. Carmen. Redimida por la maternidad. Me presentó a su marido como mi hermano. El escritor. Y el bebé me llamó de tío Adri por primera vez. Sus manitas gordas en mi barba. Pablo. El héroe silencioso. Me confesó su propio secreto una noche en la playa de la Patacona. Con cervezas estrella y el mar rugiendo como un cómplice, yo también dudo. Hermano. Salgo con un chico del equipo de rugby. Tú me diste coraje. Lo abracé. Lágrimas saladas mezclándose con la espuma de las olas. Somos López. Pablo. Rotos. Pero enteros. El libro se convirtió en un éxito modesto.
traducido al catalán para las librerías de las tierras del Ebro. Y me permitió mudarme a un piso más luminoso en el Cabanyal, con vistas al mar donde Héctor pescaba sueños de niño. Allí escribí una secuela. Luz de Levante. Explorando el perdón y la resiliencia. Dedicada a Héctor. Mi eterno faro. Rosa. Ahora mi segunda madre. Lo leyó y lloró, es él. Vivo en tus palabras. Pero el verdadero cierre llegó en el aniversario de su muerte. Un junio abrasador donde el sol pintaba el Mediterráneo de oro líquido. Organicé una ceremonia privada en la Malvarrosa. La playa de nuestro primer beso, amigos de la comunidad. Mi familia al completo. Incluso el sacerdote de San Valero, que bendijo el lugar con agua del mar en vez de incienso. Colocamos una placa discreta en la arena, por Héctor. Amor sin fin. Y leímos poemas, Lorca. Espriu. Y los míos. Mi padre. Voz ronca. Recitó un verso torpe, en la sombra del naranjo. El amor florece eterno. Al atardecer. Mientras el sol se hundía como un corazón herido. Sentí a Héctor cerca. No como fantasma, sino como brisa en la piel. Gracias por enseñarme a hablar. Susurré al viento. Mi madre tomó mi mano. Mi padre asintió en silencio. Y Pablo sonrió, somos libres. Hermano. Valencia. Con sus contradicciones, fiestas y duelos. Mar y tierra. Tradición y vanguardia, me había moldeado y roto. Pero también sanado. El silencio que una vez me definió se convirtió en eco de valentía. Un recordatorio de que el amor, aun en su forma más controvertida, es el hilo que teje lo humano. Héctor no volvió. Pero vive en cada ola. En cada página. En cada abrazo reconciliado. Y yo. Adrián López. El silencioso. Aprendí a rugir. En las noches tranquilas. Tumbado en la arena con el rumor del mar. Sé que él sonríe. Porque en el fondo. Valencia nos perdonó. Y nosotros. A nosotros mismos.